Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyası Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani genä kayıl oldunuz Prost Olmak pazarına karşı yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, saygılı boba Vasiliy, saygılı musaafirlär, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günü için, küçük ayın 22-si için, Prost Olmak için, Prost Olmak pazarı için. Boba Vasiliy, sölesiniz, neçin Prost Olmak pazarı söleer herbir insana, herbir hristiyana? Biz bileriz, ani Allahın yardımınnan biz yaklaşêrız te o büük oruca, angısı var Paskeliya orucu. Başka türlü biz deeriz, Hristozun var bitki günneri, Hristozun var bitki eziyetlемekleri. Herbir insan girmää deyni bu oruca deyni lääzım girsin pak üreklän. Neçinki deyni orucun maanası bizdä var te o, ani insan diişilsin deyni, insan paklansın günahlardan, insan olsun Allahnnan birleşsin, o paklasın canı da onun canına girsin kendi Hristos. Açan biz bütün üreklän alêrız komkayı, ani angısı var Hristozun güüdesi hem Hristozun kanı da. Onuştan da herbir insan bu oruca girmää deyni lääzım ilktän istesin, kimisi dä bekim acıttı da, kimisi dä bekim kötü söledi da, ani hepsindän af olsun. Neçinki deyni yok nicä bu orucu çekettirmää, açan bizim içimizdä var küsü, açan bizim içimizdä var kimäsä fenalık, ozaman bizä bu oruç var boşa. Ama Hristosa biz sade var nicä getirelim kendi pişmannıımızı. Neçinki deyni Hristos kendi var te o, ani kim günahsızdı, geldi bu er üzünä, angısı bizim için zeet çekti, kanını döktü, ani bizi kurtarmaa deyni şeytandan, kurtarmaa bizi günahtan. Ani herbir insanı olsun girmää gökteki padişahlıa deyni. Hristos günahsızdı. Ani tölä biz dä insan lääzım paklanalım da olalım bu oruçta günahsız, ani Allah bilä olalım bir, da te o karşılamaa te o en büük yortuyu, angısı var Hristozun dirilmesi Paskellä. Sölesiniz, ne zaman inancılar çekettilär bakmaa Prost Olmak pazarını, Prost Olmak adetini? Nu, herbir oruç, ani yılda var, onnar hepsi lääzım, конечно же, biz bileriz, ani herbir oruç, o bizi, ani diişilmää deyni. Yok nicä biz çekettirelim oruca, açan, nicä bän uje söledim, ani içimizdä var kötü işlär, angısı betvalık var, angısı yok nicä deer insan, yok gözüm görmää onu. Bölä yok nicä olsun da. Bu oruç, angısı var en paalı, en, bütün yılda angısı var en başı, ona deyni biz lääzım всегда olalım pak. Onuştan da herbir insan girmää deyni bu oruca deyni, çekettirmää deyni bu orucu, biri-birindän istärdilär, ani onnarı prost etsinnär. Prost etsinnär te onun için, neçinki deyni Hristozun te o günneri geler. Ani insan, даже bu büük oruç ölä o büük, en keskin, çetin oruç, angısı даже afta arası bizä söleniler, ani brakılmêêr, ani yapmaa herbir gün slujba. То есть te o slujbalar, angısı insannar, ani kim komka alêr, o komka yapılêr te o ilerisi pazarsı günü, ani insan afta arası alsın komkası. То есть o kadar, nicä, строгий, sert oruç. Ani даже orada даже olmêêr ne anmaklar, ne saalık için, ne ölülär için. Ama burada hepsi, nicä, bütün внимание, bütün bizim fikirimiz te ona, ani Hristozun te o bitki günneri, ani bizim için o zeet çekecek bu günnerdä da bizi kurtaracek. Onuştan da herbir insan lääzım pak üreklän karşın Hristosa. Hristos yok nicä kabletsin bizi, açan biz içimizdä var fenalık. Nicä Allah bizi prost edecek, açan biz kimsä istämeeriz prost etmää deyni. Nicä biz, vet oruç, o diil sade imäk tarafından, nicä biz sınaştık, ani imemää, içmemää, prost laf sölämemää, ama oruçta var te o, ani biz lääzım diişilelim. O var te o vakıt, en ii vakıt insannara deyni, neredä ani o düşünsün kendi günahların için. Ani onun için o, nicä Hristos bizim için zeetlener, a biz ne var nicä Allaha getirelim? Biz ne için var nicä zeetlenelim? Sade kendi günahlarımız için. Onuştan da biz lääzım hepsimizi prost edelim. Yok nicä prost etmedän insannarı Allah bizi prost etsin. Açan bizim içimizdä var fenalık. O pişmannık mı? O diil pişmannık. O tölä dä insan herbir oruçta girmää deyni всегда lääzım. Diil sade bu büük oruçta, ama herbir orucun çeketmesindän istesin, nicä demäm, af olsun hepsicindän, ani pak üreklän çekettirmää bu orucu da oruç bizä olsun faydalı deyni. Var mı maasuz dualar, angıları okunêrlar büün prost olmak pazarında? Nu, bizä bu pazar, nicä herbir pazar, nicä var, o var büük yortu. Nu, bu pazar günü bizä okunêr Evangeliya. Okunêr daje Evangeliya, neredä ani söleer, ani nicä Hristos söleer kendi uçeniklerinä, kendi insannara, o bizä dä büün söleer, ani biz lääzım prost edelim biri-birimizä. Если biz prost etmeeriz, ozaman Allah da bizi yok nicä prost etsin. Biz lääzım prost edelim heptän, daje ne kadar bizä dä yaptıysalar fenalık, bekim, dekim, onnar diil dooruyuz, bekim biz dooruyuz, ama Allaha getirelim aklımıza, nicä Allah bizi prost etti, хотя O kendi günahsızdı. O bizä bişey kötü yapmadı. O geldi bizi kurtarmaa, üüretti, nasaat etti. Getirtti bizi Allaha deyni, koydu yol üstünä. Da bitki-bitkiyä zeet çektik stavrozda, da ölä laflarını biz işittik stavrozda, açan Hristos söleer, ani bobasına, o gözlerini kaldırı söledi, ani prost et onnarı, nicä onnar bilmeerlär, ne yapêrlar. O tölä dä biz lääzım annayalım, ani раз Hristos bizim için bu çekeder, te o Evangeliyada bizä sölener, ani biz lääzım büün dä biri-birimizä prost edelim. Onuştan da olêr taa o avşamsı, olêr bizdä avşamdakı slujba, angısı bilä baalanêr Ayoz liturgiyanın, neredä kanon gider te onun için, ani biri-birimizä prost etmää, Allahtan istemää deyni. Hem dä çekettireriz biz bu pazardan te o büük duaylan, angısı var Efrem Sirin duası, neredä sölener, ani Allahçıım, ani ver bana göreyim kendi günahlarımızı, ani bän mana bulayım kendi kardaşıma. Te o kadar, ani bu büük, derindän bu büük dua, ani insan görsün kendi günahlarını. Bakmasın başkasına, ama kendi günahların için cimär kendisini, güüdesinä ursun da düşünsün, ani bän varım günahkerim. Nicä benim, bän Allahın önündä diilim taa islää, gözälim, ama Allah hepsimizi bizi bir türlü sever, hepsimizi bizä isteer, ani biz kurtulmak için gidelim o yoldan. Neçin maasuz büün prost olmak pazarında biter peenir aftası? Nu, bu peenir aftası var, cimär, afta, angısı dener rus dilindä подготовительный, то есть hazırlanmak oruca deyni. Biz bileriz, pek islää bileriz, ani bu oruçta, bu ilk aftada уже var peenir aftası, neredä уже строго gider yaanıya, то есть yaanı kulu уже bu afta inilmeer. То есть уже oruç, по сути, çekeder yaanıya deyni. Neçinki deyni, ölä klisä cimär премудро yaptı, ani insanı yavaş-yavaş hazırlêêr te bu büük oruca. Diil kesen-kes keser, ama inik nicä yaklaştırêr, inik nicä hazırlanêr onu. Daje taa ilerisi Evangeliya, pazar Evangeliyalar, hepsi var o Evangeliya pişmannık için, ani bu oruca girmää deyni pak üreklän. Onuştan da bu afta bizä veriler, ani süt aftası deerlär, peenir aftası deerlär, bu afta balık iniler, ani o düz afta, neredä ani biz уже hazırlanêrız te oruca girmää deyni, уже yavaş-yavaş atılêrız, yaanıdan biz atıldık. Bu oruçta ieriz bitki te o peenir aftasında, уже pazar günü prost olduktan sora biz уже gireriz taa büük, çetin, sert günnerä, neredä var, nicä rus dilindä deerlär сухоядение, то есть imeklär bizdä уже oluysuz. Hem dä kaynadılmêêrlar ateştä, ölä? Pişirilmeer ateştä, ama bizdä, nicä ölä, anca olsun süüş kartofi, anca olsun hıyarlar, ama diil, nicä жидкий, nicä, то есть sulu olmasın. То есть bizä deyni bu o kadar keskin söleer, ani biz lääzım kendi güüdemizi uslandırmaa. Nicä o sınaşık yapmaa günah, o sınaşık imää, içmää, ama görmää kendi günahlarını deyni, lääzım ilktän zapt etmää kendi güüdemizi. Onuştan da sölener, ani oruç çekeder taa sert imeklerdän dä. Ani biz kendi-kendimizi, конечно же, savaşalım uslandırmaa. Nu, ölä var, söleer, bu ölä bizdä ustav söleer, ani, конечно же, hepsi insan lääzım kendi saalıına görä tutsun. Nicä bu oruç diil imek tarafından, прежде всего, ama bu oruç günah tarafından kendimizi görelim. Ani ilaçlayımız kendi-kendimizi. Ama imek o yardım eder bizä kendi günahlarımızı, nicä, onnarı zapt etmää, nicä, onnarı cenk etmää, ani onnar için paklanmaa deyni. Nicä imeksiz dä açan biz isäk tä yaalı işlär, türlü imeklär deyni, insan taa çok çekmeer pişmannıı, ama ölä dä yaşêêr, nicä dä vardı. Ama bu хотя бы bir, deyecez ki, bir самый мелочный, deyecez ki, bir ufak iş, angısı bizi neseder, ani getirder te ona, yani biz lääzım kendi güüdemizi hazırlamaa, te o oruçta da Allah bizim günahlarımızı kabletsin, bizim pişmannıımızı. Boba Vasiliy, bilerim ölä inancıları da, angıları peener aftanın bitkisindä pişirerlär oluysuz imeyi, deyecez, Paskellä orucun yıl karannık aftası için pişirerlär. Hepsini oluysuz, deyecez, fasulesini dä yapêrlar, borcunu da yapêrlar, başka kartofi dä pişirerlär, kaynadêrlar çay da, sora sade ısıdêrlar da ölä iyerlär. Конечно же, imäk bizä deyni o diil ilk başta durmêêr. Bizä deyni imäk, o da есть, nicä bän söleyim, instrument. Te ona, ani bizi kendi günahlarımızı görmää, onnarı zaap etmää deyni. Onuştan da bizdä цель bu oruçta diil düşünmää imeklär için sade. Da biz güüdemizi lääzım doyuralım. No onu lääzım doyurmaa te ölä, ani kendi günahların için unutmamaa, ani zeetlenmää kendi günahlarımızı. Ne için biz var nicä Allaha getirelim? Sade kendi günahlarımızı. Allah bizim zeet çekti. Allah 40 gün, nicä demää, kendi imedi. То есть 40 gün bişey imedi. Ama bizä deyni diil 40 gün Allah demeer, ani hiç imä. Ama хотя бы biraz, nicä demää, kararı olsun bizim aazımıza ne girer, ne çıkêr aazımızdan. Ani görmää kendi te o yaptıkları, ani biz yapêrız, herbir gün sınıştık onnarı yapmaa deyni. Onuştan da savaşalım, конечно же, ani oruç var hepsinä, hastaya da, büüklerä dä, küçüünä dä, saa insana da, ama o по-разному. То есть hertürlü, nicä tutabilecek, no, ama, nicä demää, en önemli, то есть цель этого, это, естественно, görmää kendi günahlarımızı da, onun için Allahta getirmää da, ona Allah bizi prost etsin, ani biz ilaçlandıynan başka öteyä dä savaşalım korunmaa te o günahlardan. Da herbiri lääzım annasın, lääzım çeketsin kendisindän. Nicä dooru prost olmaa, kendi laflarınnan ya da en önemli o, ani prost olsun bütünnä ürektän hem dä candan. Bütün, lääzım prost etmää bütün ürektän. Yok nicä ölä sade sölemää. Laflan biz var çok gözäl lafedelim. Açan biz lafederiz çok gözäl, söleeriz, ani prost et beni, no açan içimizdän biz prost etmeeriz, ozaman ne faydası? Allah же görer, Allah же bunu biler. Açan biz prost ederiz, ölä Ayoz bobalar söleer. Prost ettiktän sora biz lääzım bu işi unudalım. Unudalım, ani biz, ani te başka günaha gelmeyelim. Açan o bizi genä içimizdän zeetleer, значит, biz günahı prost etmedik. Значит, раз o bizim aklımıza getireriz onu, значит, o bizi тревожит eder. Ölä deyecez ki, значит, biz, значит, prost etmedik bütün ürektän. Açan bütün ürektän prost eder, insan bunu unudêr, da başka bu onun aklına hiç gelmeer. Da o yaşêêr herbir gün. Neçin ki biz hep isteeriz Allahtan, ani Allah bizi dä prost etsin. Biz isteeriz, ani Allah bizä acısın. Biz isteeriz, Allah bizä yardımcı olsun bizim yaşamakta, versin bizä ekmek, nicä demää, su, yaamur, kar isteeriz. Ama hiç düşünmeeriz, ama, ani bän bu işleri isteerim Allahtan. İsteerim Allahtan saalık, para isteerim, yardımcı olsun benim işlerimdä, ama bän dä kendim nicä Allahın önündä ii mi durêrım? No, neçin dä biz bunu hiç koymêêrız şota, ölä deyecez ki. Biz bunu karara hiç koymêêrız, ama düşüneriz, ani bän islääyim Allahın önündä. Ama açan kimsä bizä çüt acıttı, biz srazu bunu tutêrız aklımızda. Hiç mi biz Allahı gücendirmeeriz? Hiç mi biz büündän büün, даже açan yapêrız kimäsä fenalık, kimäsä kötü söleeriz, hiç mi biz Allahı gücendirmeeriz? Neçin herbir insan var Allahın yaratması. Herbir insan var Allahın sevgisi. Onuştan da biz dä lääzım ilktän düşünelim. Neçin Allah bizä, bizim yaşamamızda vermeer te onnarı, ne biz isteeriz. İli dä biz isteeriz te onu, ne bizä diil faydalı. A Allahtan isteeriz, ani bizi uyandırsın sabaalän, versin bizä gün yaşamaa, bizim yakınlıklarımız, soylarımız, senselerimiz olsun saa, ama hiç düşünmeeriz, ani kendi günahlarımıza görä deyni Allah bir dayanêr. Hatta bän diilim dostoyn даже büün topraa çiinemää kendi ayaklarımnan. O kadar bän günahkerim. No Allah bizä verer gün te onun için, neçin ki deyni, ani biz dä diişilelim, ani biz canımızı kaybetmeyelim. O türlü dä biz dä lääzım kendimizi götürelim. Boba Vasiliy, lääzım mı prost etmää te o insannarı, angıları pek acıttılar, pek küstürdülär? Çünkü bilersin, ani bu pek zor olêr. Конечно же, вообще prost etmää deyni o bir zor iş. Neçin ki deyni biz ölä insanız, varız, ani biz o kadar yapışık bu erdeki işlerä, ani hiç düşünmeeriz te o yaşamaa, ani bizä gelecek öteyä dooru. Biz hep yaşêêrız te ölä, ani büün yaşêêrız, sabaa da yaşayacez, hep ölä isteeriz yaşamaa, nicä büün, nicä sabaa, taa büün ya da can tatlı, nicä deerlär. Ama unudêrız, ani açan biz prost etmeeriz, açan bizi küstürdülär da. Bän demeerim, ani o insannar diil kabaatlı, nicä dä. No bizä lääzım en aklımıza getirelim Hristosun siması, açan o durêr stavrozda gerili da kan döker bizim için. O günahsızdı. O birinä kötü yapmadı. O geldi er üzünä, ilaçladı. O geldi, insannarı diriltti. O insannarı üüretti, koydu uz yola da, ama bitki bitkiyä dä gerildi bizim için. Genä canını verdi. Ama açan bana da zor da prost etmää, no lääzım getirmää aklımıza te o momenti. Ani Hristos stavrozda söledi, ani Bobasına обращаться oldu, söledi, ani prost et, neçin onnar bilmeerlär, ne yapêrlar. No bizdä zor, neçin prost etmää bizä deyni zor? Neçin dä bizim yaşamamız o kadar baalı bu erdeki işlärlän, ani biz istämeeriz даже, если biz yaşaydık taa Allaha dooru karşı, если biz yaşaydık taa Allahçasına, ani savaşardık düşünmää, ani bizim во главу угла bizdä olmaydı te o sırada, ani bir kazanmaa para hem dä yaşamaa gözäl, а yola, если у нас была бы духовная наша жизнь во главу угла стояла бы, то bizä olaceydı kolay prost etmää dä. Ama biz baalıyız. Onun için dä lääzım kendi işlerimizi ayırmaa erdän. Ani unutmamaa, ani biz varız bir vakıda. Ani eer biz prost etmäseydik bu er üzündä, Allah da bizi prost etmeyecek öbür dünnedä. Neçin ki deyni, ölä biz, taa bir söleyecäm, ani biz isteeriz, Allah bizä çok günah prost etsin. Даже yaklaşêrız peyda, söleeriz çok günahlarımızı. Ani te bunda kabaatlıyım, te bunu yaptım, burada yanıldım. Da Allah почему-то bizä deyni обязан prost etsin. Ama bän kendi yakınnıklarıma даже te o günahı yok nicä prost ederim, хотя o beni pek kötü yaptı, o bana acıttı, no o aar bir günah. Allah neçin dä biz lääzım bir günah, bin günah bizä prost etsin. Ama biz ölä insanız varız, ani biz pek tez atılêrız Allahtan da. Biz sayêrız bölä, ani biz varız hristianin, biz sayêrız, ani biz var Allaha yakışıklı, no döndüünän ardımızda biz Hristosun üzünä tüküreriz dä. Biz çok işlerdän atılêrız, Hristosun adından atılêrız. Açan bizä olêr taa paalı erdeki işlär, ne kadar var kendi Allaha. O türä dä biz lääzım düşünelim, neyä biz yaşêêrız bu er üzündä, ama açan biz istämeeriz prost etmää deyni, o zaman düşünmää, ani Allah da bizi hiç prost etmeyecek. Nicä biz dava keseriz, ikär türlü dä, таким же правильным судом, как мы делаем, ölä dä Allah bizi dava kesecek. Herzaman mı lääzım prost olmaa göz-gözä, ya da var nasıl fikircäsinä? Значит, açan bizdä var возможность, deyecez ki, göz-gözä buluşmaa, конечно, biz lääzım onu. Açan bizdä, допустим, insan bulunêr başka kasabada, başka erdä yaşayan ili gitti işlerini yapêr orada. Конечно же, bizä lääzım хотя бы звонить etmää ili yazmaa bir kiyat, ani bizdän наш долг, nicä bizim borcumuz, ani biz lääzım isteyelim, ani bizi prost etsinnär. Eer prost etmäzsä dä onnar, onnarın işi. Bizä главное, biz prost edelim kendimiz. Biz başka ondan istemeyelim. Ani наш христианский долг, borcumuz, taa bir söleyecäm, ani istemää. İstemää, ani afetsin bizi. Edecek mi, etmeyecek, это нас, nicä, не должно волновать. Bu diil bizim işimiz. Главное, biz istedik. Hem dä biz onu prost ettik. Biz onu açan prost ederiz, значит, biz onun için kötü bir şey sölämeeriz. Даже biz, если o bizi prost etmeseydi, значит, biz prost ettiyseydik, onun için kötü başka sölämeeriz. Biz başka onu imeeriz. Biz onu başka maana bulmêêrız. Biz onun için, nicä, laf gezdirmeeriz. O te o diil prost etmäk. O te o zaman Allah bizi prost edecek. Ani silersin hepsicini. Da. Söleseniz, neylän baalı evelki klisenin kanonu prost olmaa deyni Büük Paskellä orucuna karşı? No, kendi Hristos bizä var örnek, ani o kendi bizi prost etti. O stavrozdan, nicä bän söledim, ani gerildi da bizi prost etti. O bizä dä ölä söledi, ani lääzım, nicä, prost etmää. Hem dä Eni Zavettä dä yazılêr, ani eer urdusaydılar, nicä, senin saa yanına, sän koy sol yanını da. То есть bu Eni Zavettä var sevgilik. То есть Hristos var kendi sevgilik. A sevgiliktä orada bir şey kötü yok. Onuştan da herbir insan buna deyni lääzım, nicä, sevsin biri-birini. Ani prost etmää deyni. То есть Allah var kendi sevgilik. Ani o kadar bizi sevdi, ani er üzünä geldi da kendi verdi canını bizim için. Ani biz kabaatlıyız, ama o aldı benim günahlarımı kendinä, beni kurtarmaa deyni. То есть настолько-то büük, deyecez ki, bir büük bir kurban, bizä deyni жертва, angısı kendi Allah inä erä, ani bizi kurtarmaa deyni. Diil ani bizi o cenk, nicä, yaksın, bizi öldürsün, ani öfkesi çıksın. Ama наоборот, o kadar o büük sevinmeli bizä, ani aldı insanın günahlarını kendi üstünä. То есть insan kabaatlı, no kimsä bizim için aldı kendi günahlarını. Ya aklımıza getirelim, açan Ölä er üzündä dä olêr, ani biz kabaatlıysaydık da kimsä aldı kendi kabaatı kendi üstünä, biz o insanı ne yapacez? Biz o insanı severiz, biz onu, nicä deer, savaşêrız ona, nicä deer, ii gelmää ondan. O, aysä Allah bizim için ne edecekti? O zaman biz lääzım Allahı tabii sevelim, sesleyelim onu. Значит, o bizä verer yaşamak. Значит, o var te o daymaların daymaları, nicä sölener Evangeliyada. O türlü dä biz lääzım yaşamamızda yaşayalım da gelelim Allaha deyni. Boba Vasiliy, söleseniz, nicä dooru annamaa bu cümleyi: Allah prost etsin, bän dä prost ederim? Ну, конечно же, burada lääzım annamaa, ani diil sade Allah prost etsin, da, ama biz ölä sınaşık sölemeer: Allah prost etsin, bän dä prost edecäm. Но bän prost ederim. Allah da bizi prost etti уже. Allah bizim için уже zeet çekti da. Bän lääzım ilk prost edeyim. Allah bizi prost edecek, beni prost edecek Allah te o zaman, açan bän prost edecäm. Ama Allah nicä söledi, taa bir şey söleyecäm, ani angı davanı sud keseceniz, o türlü dä bän sizi ne edecäm. Açan bän prost ederim, значит, Allah da beni dä prost edecek. Значит, Allah раз bizdän isteer прощение, значит, biz lääzım söleyelim, ani da, bän dä prost ederim, Allah da seni prost etsin. Neçin ki deyni, biz lääzım sade diil isteyelim insandan, ani bizi prost etsin, nedän. Açan bän insana yaptım bir günah, o günah sayılêr diil sade Allahın önündä. Значит, bän нарушил заповедь Божию. То есть angısı Hristos verer tamannama deyni. Значит, bän lääzım Allahtan isteyelim прощение. Но Allah söleer, ilk söleer, ani ilk sän ondan istä прощение. O seni prost edecek, sora bän seni prost edecäm. O türlü biz lääzım bunu unutmayalım. Boba Vasiliy, adetä görä, bileriz, ani prost olmak pazarında toplanêrlar kumelär, gelerlär uşaklar, prost olsunnar ana-bobalarınnan, gelerlär nukaları. Bilerim, kendi anam-bobam raametli hazırlardılar bu prost olmak pazarı için yanısız imekleri, sütleş, kıvırma yapardılar, yımırta kaynadardılar, mum hazırlardılar kimä vermää. Bir laflan deyecez, yanısız. Söleseniz, nicä dooru kendilerini kullansınnar ortodoks hristiannarı maasuz prost olmak pazarında? Ne lääzım alsınnar esaba? Конечно же, bän bir söleyecäm, bir yıl bu bizdä büük bir problema olêr. Ani biz taa çok kerä, nicä deer, biz insanız, angısı beeneriz pek imää, pek beeneriz biri-birimizi karşılamaa, особенно bizim yakındıklarımızı. Но biz unudêrız, ne için biz toplanêrız. Biz sade toplanêrız, как, nicä deer, adetä görä. Но biz oturdun imää da unudêrız, ani yanı уже var oruç yanıya. Neçin çoyu, даже bän var pek sıkça işidecäm te o analardan, bobalardan, te benim geler uşaklarım, bän yok nicä koymayım onnara yanı. И o zaman смысл, o zaman bu oruçta? Ne deyni, sän раз kendin oruçlanêrsın da uşakların beterinnän sän dä iyesin yanı, или sän onnara verersin какой-то, nicä deer, соблазн, ani onnar da ne etsinnär, bu, конечно же, bölä yok nicä olsun. Ama biz toplanêrız не цель bizdä, ani imää deyni, içmää deyni. Neçin bu bizdä olêr pek ölä, ani biz iyeriz, içeriz, laftan isteeriz biri-birimizä, nicä deer, prost olmak, ama açan ertesi gün olêr, biz hiç, даже hiç aklımıza gelmeer, ani biz büük oruçta bulunêrız. Hiç ötää dä oruç tutmêêrız. Nicä yaşardık, ölä dä yaşêêrız. O zaman ne faydası biz toplandık? Ne deyni? Ama te ona deyni bän söleyecäm, ani sade imää hem içmää deyni. Sade üreemizä, doldurmaa üreemizi, içmää islää doyuncasına, da sora da, neredä olêr taa beter, da açan biz orada çekederiz çok lafetmää da, maana bulmaa da, kimisi dä обсуждать etmää, nicä biz pek beeneriz bunu, da olmêêr te o, bizä te o faydalı. Ama цель, ani istemää, afetmää, biri-birini prost etmää da girmää oruca, annamaa, ne oruç. Ama bizdä olêr ölä, ani biz hazırlanêrız o günä pek çok imeklär, da sora ertesi gün dä bir afta taa da onnar iyeriz. O türlü bizim insanda bu pek olêr. Onuştan da bu işlär diil lääzım olsun. Prost olmaa var nicä diil bitki gün, var nicä olmaa taa ilerisi dä. Ama pazertesinnän biz lääzım çekedelim orucu. Biz lääzım girelim oruca. Da oruçta kendimizi esap almaa, ani te onu, ani imektän lääzım atılmaa. Yok nicä bölä yapmaa, ani te o imeklär, ani kaldı, o sora açan kaldı yanı, kolay onnarı bizi imää, neçin bizim canımız acıyêr, onnarı vermää bekim te o insana, kim, ani действительно, kimi hasta pek, angısına yok oruç. Ani onun orucu уже hastalık, уже var orucu. Ani biz çekederiz, nesetmää, net, bizä o paalı görüner da biz Hristozu bir parça yanı için, либо bir parça imek için, либо даже kıvırma için biz Hristozu ne yapêrız? Biz onu satêrız. То есть biz atılêrız ondan. Bizä taa paalı imek, ne kadar Hristozun te o günneri, ani o bizim için zeetlener. Söleseniz, neçin pek önemli girmää büük oruca pak üreklän, pak cannan? Nu, herbir oruç lääzım çeketsin bizdä ölä pak üreklän. Öncä sölendi burada da, ani kötülüünän, ki içimiz angısı dolu fenalıklan, o oruç mu bizä? Нет, конечно. Oruçta lääzım girmää смирением. То есть bizim, nicä deer, kendi baş iiltmää, kendi başımızı, gözlerimizi indirelim aşaa. Da Allaha gelmää, te öncä girdi mıtar, girdi kliseyä, da o aklına getirer kendi günahlarını. O bakmazdı kimäsä başkasına. O sade sölärdi, ani Allah için prost et beni, nicä bän varım günahkerim. O türlü dä biz lääzım duralım te o klisä içindä, te o kanon, angısı okunêr ilk afta, te o en büük kanon Andreya Kritskого, angısı deniler. O bizä deyni var, bizim gösterer bütün yaşamamızı, bizim mındırlıımızı, nicä biz varız, bizim te o kötü işlerimizi, neredä biz aklımıza getireräk, ani bizim yaşamamızı, da ani biz Allahın varız. Hiç kim bir, kimsey. No Allahın sevgiliinä, Allahın dooru, nicä deer, üüretmesinä görä biz deeriz, ani Allah bizi can acısın, prost etsin. Da biz, nicä deer, обещаем, то есть adêrız, ani öteyä dooru biz doorulacez da yaşayacez öteyä dooru ii, pak üreklän, Allahçasına, ani bizim içimizdä Hristos dirilsin. Saklamayacez, ani hertürlü insannar var, insan insana benzämeer. Boba Vasiliy, söleseniz, ne yapmaa o zaman, açan insan kabletmeer senin laflarını, deyecez, prost etmeer? Конечно же, var ölä çetin ürekli insannar, no ona, o insannar ölä fikirsiz, ani unudêrlar, ne yaşêêrlar bu er üzündä. Ani Allahın laflarını tutmaa aklımızda, fikirimizdä, ani kim prost etmeyecek, onnarı bän dä prost etmeyecäm. Bir günah biz istämeeriz prost etmää, значит, Allah bizä binnän bin günah bizi prost etmeyecek. Ama bizim tarafından, ani biz lääzım isteyelim, ani prost etsinnär bizi. Hem dä kendimiz lääzım prost edelim, ani eer öteyä dooru bizi prost etmeer onnar, o diil bizim işimiz. Biz onnar için lääzım dua edelim. Biz lääzım onnar için, nicä deer, karşı gelelim, seläm verelim. İsteyeceklär bizdän yardım, yardım edelim. O zaman bizim içimizdä olêr pak, açan biz ona действительно diil sade laftan göstereriz, ani biz prost ettik, ama kendi işlerimizlän göstermää. Ama kim bizi istämeer prost etmää, o lääzım bunun için, nicä deer, не волноваясь, то есть düşünmesin, hiç kahırlanmasın bunun için. Ani biz lääzım kendi yaşamamızı öteyä dooru bakalım da biz kimseyi öteyä dooru biz gücendirmeyelim. Ani kendi yaşamamızı götürmää dooru. Var mı nasıl saymaa, ani eer insan prost olmadıysaydı, onun orucu kaybeder din kuvedini? Açan biz kötüylän gireriz oruca, o oruç bizä diil olmêêr faydalı. O bizä dä olêr, açan biz imeeriz dä bişey dä, biz içimizdä dolu fenalıklan, o oruç bizä sade dieta olêr, ani güüdemizä deyni pek islää. Ani ama canımıza deyni olmêêr faydalı. Neçin buna deyni var en büük örnek şeytan. O hiçbir şey imeer, içmeer, ama onun işleri kötü. O insanı savaşêr zap etmää, ani öldürmää deyni, ani Allahtan ayırmaa deyni. O türlü dä biz olêrız şeytana görä, ani sade canımızı biz öldüreriz, a güüdemizi sade paklêêrız. Ama bundan olmêêr faydası da, Allah bizi prost etmeer. Da biz, даже biz komka da alsak, açan biz prost etmeeriz, o zaman bizä olêr, olmêêr faydalı. Olêr bizä deyni taa kötü. Nicä kendi komka aldı, nicä apostol İuda, angısı sattı Hristosu, da ondan sora o gitti da asıldı. Ama Allah verdi ona vakıt, ani genä pişman olmaa deyni. O türlü dä bizä insan, ani oruçta biz girärseydik oruca bu büük fenalık içimizdän, bizä deyni oruç o diil. Biz даже hiç yaklaşmêêrız da Allaha. Neçin görmedän kendi günahlarını, tanımadan onnarı, annamadan onnarı, Allah bizi yok nicä prost etsin. İnsan o zaman tanıyêr, tanıdıktan sora onnarı annêêr, ani bu bän kötü yaptım, bän onu başka yapmayacam. Ama açan insannar hiç tanımêêr, onnar hiç savaşmayacek doorulmaa da. Onnar lääzım görmää deyni, annamaa, ne var günah, duymaa kendi kabaatımızı, da o zaman biz diişilecez. A bundan yok nicä. Onun için insan, angısı prost etmeer, o hiç kendi günahlarının için hiç düşünmeer dä. Nicä korumaa usluluu üreendä bütünnä Paskellä orucunda? Nu, bizä deyni lääzım hep tutmaa aklımızda kendi günahlarımızı, bütün oruç. Diil sade nicä bu ilk aftalar, ama bütün oruç o bizä verer te o ii günneri, neredä biz lääzım herbir gün kendi günahların için ciddi işlemää, işlemää, prost etsin deyni, piyada olmaa, komkamızı sıkça almaa, kanonnarı, pişmannık kanonu okumaa, mitaniya yapmaa, kim yapabilirsä dä. Ani te bunun için biz götüreriz, ani Allah bizi prost etsin. Diil sade te o açan kim var insan geler, sade üç gün tutmuş orucunu ili bir afta da bän isteerim komka almaa da ondan sora bän var nicä öteyä dooru da iyeyim. Ama oruç o diil sade komka almaa deyni. Oruç это есть rus dilindä работа над самим собой. То есть, ani biz işleeriz kendimiz için, kendi canımız için. То есть o günahlar için biz savaşêrız onnarı da исправляться olmaa. Açan biz gideriz doktora, o bizä yazêr, ilaç yazêr, 10 günä, 15 günä, 20 günä, te o vakıtta, ani biz te o ilaçları içärkän, ani biz kaavileşelim. O türlü dä insanın var oruç, te o günnerdä, ani o ilaçlansın o günahlardan. Kaavileşsin onun canı, da başka ötää dooru ona kaavi durmaa te o karşı günahlara, ani yapmamaa deyni dä bizi Allah kabletsin gökteki padişahlıa deyni. Boba Vasiliy, söleseniz, neylän ayırılêr formal prost olmak halis prost olmaktan? Nu, laflan açan biz sade isteeriz prost olmaktan da içimizdän prost etmeeriz, o var faydasız. Faydasız, Allah biler bizim içimizi. Ne faydası, açan biz sade söleeriz, ani insanın gözünü boyêrız, ama içimizdä açan biz varız ölä hep kötü. Значит, buna o insannar lääzım bilsinnär, ani Allahtan lääzım korkmaa, hem dä Allahı biz hiçbir tayna aldamayacez. Ama prost ettiysek laftan da ötää dooru bizim işlerimiz görüner, ani biz hep onnarı savaşêrız ondan kötü laf etmää, onun için ölä, prost etmediktän biz savaşêrız, fenalık da savaşêrız yapmaa. O te buna var, nicä deer, ikiyüzlülük, это var лицемерство. Ani sän taa hiçbir şey sölämä, göster srazu üzünä, ani sän prost etmeersin. Ne kadar ani sän söleyecän, ani bän prost ederim, insan sana nicä deer доверяться olêr, savaşêr sana karşı gitmää, a sän ikiyüzlülüktä satêrsın o insanı. Nicä prost olmak geçer kliselerdä, söleseniz? Kliselerdä açan olêr bizdä slujba, значит, bitkidä insana popaz çıktı, açan nasaat eder, te o propovedь, angısı okundu Evangeliye, bitkidä kendi popaz isteer, kendi sürüsündän, nicä demää, pastvasından isteer, ani onu prost etsin, ani nicä popaz da var insan, ani o da yanılêr, ani kendi günahları onda var, o da spyada olêr, ani isteer te o sürüdän, kendi insannarından afetsinnär onu. Neçin ki deyni borç var popaza da, borç var insana da, var hepsicinä, hepsi varız biz insan günahker. Diil sade Allah diil günahsız. Ama popaz da, insan da, hepsimiz biz günahker, ani hepsimizä borç lääzımnı diişilmää deyni. Üüretmää insanı, nasaat etmää, kaavileştirmää onnarı, getirmää Allahı, spyada etmää onnarı, ani Allaha getirmää insanı, это самая главная задача каждого священника. Поэтому o da isteer прощение, sora da insannar öperlär ikonaları, Hristosun ikonası, Божьей Матери ikonası, stavrozu öperlär, hem öperlär popazın elini. То есть biri-birinnän isteeräk прощение, popaz da öper onnarı, ani prost olduktan sora biz pak üreklän girelim bu büük oruca. Boba Vasiliy, programanın sonunda yapalım çıkışları. Ne pek lääzım alsınnar ortodoks hristiyannarı prost olmak pazarında? Bu pazar, açan biz geleriz kliseyä, biz unutmayalım, ani biz geleriz Allaha deyni. Ani şükür etmää Allaha. Hem dä açan geler te oruç, angısını biz lääzım duyalım kendi içimizdän, biz lääzım annayalım, ani herbir insan var günah. Allahın önündä biz varız günahker. Но Allah bizi dayanêr, Allah bizi srazu bizi, nicä deer, не наказывает. Ama verer bizä vakıt pişman olmaa deyni. Hem dä Allah bizi наказывает даже в нашей жизни не из-за того, что ani biz onu yaptık. Ani biz onun için istämeeriz pişman olmaa. Ani biz vakıdımızı kaybederiz. Ani Allah bizi götürer o te ona deyni, ani vakıt taa varkana bizä deyni, ani bizim günahlarımız te burada er üzündä prost olsun. Neçin öbür dünnedä geçildiktän уже hepsi geç. Onuştan geldiyän kliseyä gelmää pak üreklän, annamaa, ani biz varız günahker. Görmää kendi günahlarımızı, ani biz yaptık, ani yapêrız, ani onun için biz всё-таки cuvap edecez Allaha, если biz onun için burada er üzündä taa pişman olmayacez. Onuştan veriler bizä büük oruç, ani çekettirmää bu orucu, ii günnär bizä, bizim canımıza deyni, pak ürektä, aklımıza getireräk, kendi günahlarımızı göreräk, onnarı annayarak, da bu oruç bizä olsun faydalı bizim canımıza hem güüdemizä. Saa olun, boba Vasiliy. Taa bir şey söleyecäm, ani buldunuz vakıt da yazdık bir önemli programa bu aftada. Prost edin beni. Allah prost etsin bizi hepsimizi, da bu oruç bizä olsun faydalı bizim canımıza deyni. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, isteerim büünkü Din Ruhu programasını başarmaa paalı Allahın laflarınnan. Prost edin biri-birinizä, da ozaman Allah da prost edecek sizä. Kalın saalıcaklan, kalın GRT kanalında.